i'n arfogi ni i fyw bywydau sydd wrth y fodd di ac sydd yn mynd allan i dy wasanaethu di ac i rhannu'r newyddion da o lawenydd mawr gyda'r eraill. Arglwydd ni'n gweddio wedi drig yr haith ni. Maddau ni pob bai yn derbyn di ac o Dduw wrth i ti yn bendithio ni neu i ogoneddu dy enw di hun mwyn yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, diolch am y croeso. Mae'n dda bod yma unwaith eto ac dwi'n cyfarchion yr eglwys ym Mangor. I chi diolch i chi am eich gweddiau droson ni. Ni'n llawen bod ni'n edrych ymlaen at gael gweinidog newydd yn dechrau da ni mis Mai. Mae Rodri Glyn yn dod ato ni. Felly mae hwnna yn galondydd mawr i ni. A gobeithio byddwch chi hefyd yn profi bendith yr arglwydd misoedd yma. Gad allan ychydig adnodau o Salm. Fy enaid bendithiau'r arglwydd a'r cyfan sydd yno ei enw sanctaidd. Fy enaid bendithiau'r arglwydd a phaid ag anghofio ei holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd. Ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll ac yn nghoroni a chariad a thregaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, i adnewyddu fy ieuenctid fel er. Geiriau hyfryd yn canolbwyntio ar cariad Duw. Dafydd, yn agos at ddiwedd ei oes, yn sôn am Dduw yn adnewyddu ei ieuenctid fel eryr, yn rhoi fy nerth o'r newydd. Cariad Duw mor fawr, mae'n mor rasol. Felly gadewch i ni ganu gyda'n gilydd am gariad rhyfeddol Duw. Mor fawr yw cariad Duw y Tad. Ni ellir byth ei fesur, fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadau. Does neb athurnad mae'n teboen pam guddiodd Duw y Tad ei wedd. Daeth trwllwch didew drwy y tir, mwyn ein gael tangnefedd. Mor fawr cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur, fe roddodd ef ei fab yn iawn, ni achub gwael bechadau. Does neb athurnad maint ei boen, pan guddio Duw y Tad ei wedd. Aeth trwllwch didew drwy y tir, mwyn i gael tangnefedd. Rhyfedd yw ei weld ar oes, yn marw ar Galfaria, a chlywed sgrif y llais yr ieir, yn gwawd o gyda'r ddyrfa, yn gethod oedd y beicedd fai, a'r hoelion dir a gofod rai, ond clywais llais maddau ac tad, o'i enau gron yn asau. Does dim yn ddrosgar yn hwnnw, Trostio'r nofen Iesu Grist, ei groesau at gyfodiad, diolch ar mwy am brofi'r
fydd ni o'n mae ro. Ni wnaeth yn debyg a'i ddegau. Ei haber sef am pryno. Fel bore ma fe gar yn ei ddarllen o'r Hen Testament o lyfr y proffwyd Jeremia a phenod 38. I ni'n ymwybodol bod Jeremia yn rhywun oedd ddim yn boblogaidd iawn yn ei ddydd. Oedd da fe neges anodd, neges o ddarn, neges oedd yn aml yn condemnio pobl Jerusalem a phobl Juda. Ac wrth gwrs oedd hynny yn enyn ymateb mewn pobl eraill. Oedd na bobl yn ei gysau oedd na bobl yn ei wrthwynebu fe. A dyma un enghraifft o hynny yn digwydd yn Jeremia pennod 38. Clywodd Seffateia fab Matan, Gadaleia fab Pasur, Jwcal fab Selamea a Pasur fab Malcheia, y geiriau yr oedd Jeremia yn ei llefaru wrth yr holl bobl, gan ddweud, fel hyn y dywed yr arglwydd. Pwy bynnag fydd yn aros yn y ddinas hon, fe fydd farw trwy gleddyf, newyn a haint. Ond pwy bynnag fydd yn mynd allan at y Caldeaid, bydd hwnnw fyw. Bydd yn arbed ei fywyd ac yn byw. Fel hyn y dywed yr arglwydd, yn ddiau rhoi'r y ddinas hon yng ngafel llu brenin Babylon, a bydd ef yn ei hennill. Yna dywedodd y swyddogion wrth brenin, a tolwg, rhodder y dyn hwn i farwolaeth. O blegyd, mae'n gwanhau dwylo gweddill y milwyr sydd yn y ddinas hon, a phawb o'r bobl trwy lefaru fel hyn wrthynt. Nid yw'r dyn yn meddwl am les y bobl hyn, ond am ei niwed. Atebodd y brenin Zedekia, y mae yn eich dwylo chi, neu ddichan y brenin wneud dim i'ch gwrthwynebu yn y mater. A chymerasant Jeremia, a'i fwrw i bydew Malcheia, mab y brenin, yng nghyntedd y gwylwyr. Gollangasant Jeremia i lawr wrth raffau. Nid oedd dŵr yn y pydew dim ond llaid, a suddodd Jeremia yn y llaid. Clywodd Ebed-melech, yr Ethiopiad, einich ym mhlaster brenin, ei bod wedi rhoi Jeremia yn y pydew. Roedd y brenin yn eistedd ym mhorth Benjamin, ac aeth Ebed-melech allan o'r plasti at y brenin a dweud, Arglwydd frenin, wnaeth y gwir hyn ddrwg ym mhob peth a wnaethant i'r proffwyd Jeremia. Trwy ei fwrw i'r pydew, bydd farw yn y lle gan y newyn, a nad oes bara mwyach yn y ddinas. Yna gorchmynodd y brenin i Ebed-melech, yr Ethiopiad. Cymer gyda thi 3 o wir, a chodi'r proffwyd Jeremia o'r pydew cyn iddo farw. Cymerodd Ebed-melech y gwir a aeth i'r ystafell gwisgo yn y plasti, a chymryd oedd hi yno hen garpiau a hen fratiau, a'i gollwng i lawr wrth raffau at Jeremia yn y pydew. A dywedodd Ebed-melech yr Ethiopiad wrth Jeremia, gosod yr hen garpiau a'r bratiau dan dy geseiliau o dan y raffau. Gwnaeth Jeremia felly, a thynasant Jeremia i fyny wrth yr haffau a'i godi o'r pydew. Wedi hyn, arhosodd Jeremia yng nghyntedd y gwylwyr. Dyma air yr arglwydd. Y braf bob amser eich gweld chi'r plant yma yn gwasanaeth. Dwi'n gwybod sy'r wythnos chi wedi cael dim ysgol. Gret, meddwl rai. A rhain o'ch chi wrth gwrs wedi bod yn y gwersyll ym Mhryntyrion, gobeithio chi gael amser da yn y gwersyll.
Nawr, mae rai pethau da di digwydd wrthos fesa, ond rai pethau falle ddim cystal. Dwi'n gwybod os chi'n gwylio rygbi ddoe. Nes i ddim gwylio, ni'n gyrru lawr. A doedd signal radio ddim digon da i mi glywed be oedd yn digwydd. Ond, ie, dwi'n rygbi Cymru ddim cystal y dyddi hyn yn ag yw. Ond, pwy ohonoch chi fydde'n hoffi chwarae rygbi i Gymru? Rhyw ddydd. Bod yn ddigon da i chwarae rygbi i Gymru. Sa unrhyw un yma fydde'n hoffi? Na? O, oce. Wy'n ofyn o gofyn yn ei Cymru, byddech chi'n hoffi chwarae pêl-droed i Gymru neu rhywbeth fel yna. Ond, er mwyn chwarae i Gymru, wrth gwrs, neu chwarae eich gwlad, mae rhaid chi fod special. Mae rhaid chi fedru gwneud beth yn dda iawn. A neu fydden nhw beth yn gofyn i fi chwarae rygbi i Gymru. Oedden nhw'n gofyn i fi chwarae rygbi yn yr ysgol i tîm yr ysgol hyd yn oed. O'n i ddim digon da. Rhaid bod yn dda i fod yn chwarae rygbi i Gymru. Maen nhw'n dweud llai bod na frenin newydd yn Llundain a byddai'n cael ei goroni bellach ymlaen y flwyddyn hon. Wel, does neb... Wel, byddech chi ddim yn cael bod yn frenin yn Llundain neu'n frenhines yn Llundain, a byddech eisiau rhywun special, rhywun yn perthyn i deulu special i fod yn frenin. A felly, yn y byd yma, mae rai bobl yn special, mae rai bobl ddim o'r special. A y peth ffantastig, y peth hyfryd am Efengel Iesu Grist yw bod dim rhaid i chi fod yn special i fod yn perthyn i Iesu Grist. Dim rhaid i chi fod a gallu gwneud lot o bethau da mwyn perthyn i Iesu Grist. Dim rhaid i chi fod yn gwybod lot am Dduw i fod yn perthyn i Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn barod i dderbyn pwy bynnag sydd yn barod i gredu ynddo fe. A dyna beth sydd mor ffantastig. Dyna beth sydd mor wych, a dyna beth fyddai'n sôn amdano fe bore yma mewn gwirionedd, wrth i ni fynd ymlaen i feddwl am y benod o'n i'n ddarllen o Jeremia. Mae Duw yn gwneud ni'n special, nid achos beth i ni, ond achos bod ei gariad mor fawr tuag ato ni. Mae'n caru ni gymaint, a dyna sy'n yn gwneud ni yn special. So, mae'n gret eich gweld chi, a gobeithio fyddwch chi'n gallu codi rhywbeth o be fyddai'n siarad amdano fe bellach ymlaen yn reges. Pan o'n i'n blentyn, o'n i'n sal lot. Un o'r problemau oedd gen i oedd o'n i'n dioddau asma. Wy'n gwybod os rhywun fan hyn yn dioddau asma, ond o'n i'n dioddau yn ofnadw o asma. Ac un o'r pethau sydd yn digwydd pan mae yna atac o asma yn dod yw bod mod i cael trafferth i anadlu. Dwi wedi gwella erbyn hyn trwy drygadaeth Duw, ond ar y pryd, o'n i'n stryglan yn ofnadw i anadlu. Be o'n eisiau oedd gallu anadlu awyr i mewn. O'n cofio bod yn y gwely, yn eistedd lan, jyst methu anadlu a dad yn rwbio nghefn i. A teimlo mod i bron yn mynd i basio mas ac yn ansydyn, llwyddo i anadlu. Nawr yn y Beibl, mae'r Beibl yn sôn am ysbryd glân Duw fel anadl. A pan mae Duw yn anadlu i ysbryd yno ni, yna i ni'n gallu dod i wybod mwy am Dduw, ond i jyst gwybod mewn pennau, ond i ni'n gallu credu yn well, i ni'n gallu rhoi'n ffydd yn Dduw. Felly ni'n amganu emyn sydd yn gofyn ar i'r ysbryd ddod i mewn i ni, fel o'n i eisiau i awyr ddod fewn i nghorff i pan o'n i'n dioddau asma. O ysbryd byw, dylifa trwom, llifa trwom ni, mwyn i ni gael yn cymhwyso i her ein hoes ni, fel yn bod ni fel pobl yr arglwydd yn gallu gweithredu yn ein hoes ni.
O gadewch i ni droi at orsedd gras gyda yn gilydd. O arglwydd yw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti yn bod ni nawr yn cael y fraint fawr o ddod at ti. O wybod dy fod ti yn dduw mawr tragwyddol. A'r orsedd fwyaf nef, a'r seraffiaid yn cuddio i'w wynebau ger dy fron wrth iddyn nhw alw allan sanct, sanct, sanct yw arglwydd yw y llydd. Eto bod y drws yn agored i ni gael dod a dy gyfarch di. Dy gyfarch di fel ein Duw, dy gyfarch di fel ein brenin, ein harglwydd, ein meistr, ond hefyd dy gyfarch di fel ein tad. Ni'n rhyfeddio ddiwn tad, a ten oherwydd ni'n gwybod mor aml y bu ni grwydro hyd yn oed yr wythnos ddiwethaf. Mewn gair, mewn gweithred, ac mewn meddwl oddi wrth i ti. Ac eto, rwyt ti'n parhau i ymddwyn tuag ato ni fel tad. Tad sydd yn gofalu ar gyfer ei blant. Tad sydd yn darparu ar gyfer ei blant. Tad sydd yn gwylio llwybrau ei blant. A tad sydd yn galw ar ei blant. Ac o ddiwn tad, da ni'n diolch i ti felly am y cariad rhyfeddol sydd gen i ti tuag ato ni. Da ni'n byw mewn byd sydd wedi troi cefn arna ti a mae'n byd tywyll mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Eto mae dy ras yn parhau i alw arno ni. A dy hael di y bore yma yn gwenid trwy'r ffenest fan hyn yn dweud dy fod ti eto yn dymuno goleuo ein calonau ni. Os yw'r awel oer ysbrydol sydd yn gwlad ni ar hyn o bryd yn peri yn bod ni yn ofni ac eisiau swatio allan o'r golwg, eto ddiwn tad. Mae dy oleuni di'n parhau i lywyrchu. Mae'r nefoedd yn datgan dogoniant di a'r ffurfafn yn mynegu gwaith dy ddwylo di. Ond o ddiwn tad, mae dy air di hefyd yn llefaru wrthym ni. A dyn ni'n diolch i ti y bore yma am y gair hwn, am y datgyddiad sydd o dewyllus dda di. Yn y gair yn ei wiran deall mor ofnadwy yw ein cyflwr ni. Mor driennus ydym ni ohonom ni yn hynny. Ond yn y gair hefyd, i ni yn deall, dy fod ti ddim am droi cefn ar dy fyd. Dy fod ti yn paratoi dydd pan fydd na nef newydd a deiar newydd. A'r deiar newydd honno wedi ffoblogi a phobl sydd wedi cael eu hachub, sydd wedi cael eu harbed, sydd wedi cael maddau i holl feiau, a sydd wedi cael ei golchi'n gwbl lan trwy waed dy fab. Ac i ni o ddiwn tad yn sylweddoli eto, mae'n epith bach oedd i ti achub y byd. Ni sylweddoli fod yna gost ddifrifol wedi rhoi mwyn i ni gael yn galon blant i ti. Felly ni'n diolch i ti y bore mor newydd.
o'r holl bendithion wyt ti wedi rhoi ni. Yn ein diolch ti yn fwyaf arbennig am yr arglwydd Iesu, dy fab dy hunan. A ddaeth nid yw wasanaethu ond i wasanaethu, ac ei roddi ei einioes yn brydwerth dros lawer. A'n dymuniad ni y bore yma o Dduw Tad, fydde cael golwg eto ar y cariad hwnnw sydd wedi galw ar yn hôn ni. Y cariad hwnnw sydd yn agor drws i ni gael cymdeithas a thi ac yn ei gael dy alw di'n dad. Felly trwy dy ysbryd ymwel â ni y bore yma Dduw Tad. A gadair gair fod i ni yn fwyd i'n heneidiau, yn galondid i'r saint, ac yn wahoddiad i unrhyw un sydd ddim yn siŵr o'i perthynas â thi y bore yma, yn wahoddiad cynnes i droi ata ti. Un yn ymwybodol fod yna anghenion gwahanol yn pwysau'r yn calonau ni gyd. Ac os oes gan rhywun y faich arbennig ar ei calonau y bore yma, mae ni'n cyflwyno'r baich hwnnw i ti, gan ddymuno dy fod ti yn dy drigaredd o dad, yn rhoi dy bresenoldeb, yn rhoi nerth i ysgwyddo'r baich, ac yn rhoi goleuni yng nghanol pob tywyllwch. Gen i'n gweddio hefyd y bore yma Dduw Tad, a di dy air yn gwlad gael rhwydd hynt. Ni'n dymuno dy fendith ar emyr wrth iddo fy bregethu ym Mhontawe. Ni'n dymuno ar i'r gair brofi yn air bywiol i dy bobl ac yn air achubol i anghyffredinwyr heddiw, trwy dy weision, trwy yn gwlad a trwy yn byd. Ac yma o Dduw Tad, os gweled i fod yn dda, wneud i glosio at bob un ohono ni mwyn i ni brofi unwaith eto. Fara'r bywyd, yn nerthu yn heneidiau, ac yn rhoi i ni lawenydd wrth i ni edrych ymlaen at fedru gwybod mwy ohono ti ar waith yn bywyd. Felly clyw yn gweddi. Madde'n holl feie, a derbyn yn diolch am dy holl ddaioni, am y bod ni'n gweddio'r cyfan trwy ein harglwydd a'n gwaredwr, Iesu Grist. Amen. O'n i'n meddwl, wrth geisio dewis yma heddiw, yn meddwl yn arbennig am y neges wrth gwrs, ond meddwl am wahanol sefyllfaoedd lle mae rhywun yn bryderus i symud, pryderus i fynd i ambell i sefyllfa. I bregethwr, mae esgyn i bwlpid yn gallu bod yn beth digon pryderus. Pwy sydd ddigonol i fedru egluro gair Duw. Wrth gwrs, y lle mwyaf anodd i ni fedru mentro ato fe mewn gwirionedd ydy at Duw ei hunan ar un olwg. Dwi'm yn siŵr, gael rhoi fel hyn, nes i glywed un pregethwr yn rhoi fel hyn. Dwi ddim yn siŵr, a fyddai byth yn hollol sicr bod y meiaf fi wedi ei clirio, nes y mod i yn sefyll o flaen fy ngwaredwr yn y newydd. Mae yna ryw bryder yn gallu dod mewn. Ac eto, mae efengil Iesu Grist mor hyfryd, mor sicr, mor galonogol yn hannog ni fentro ato fe. Felly, cyn i ni droi at y gair, mi wnawn ni ysgrifennu emyn. Gobeithio bod chi'n meddwl mod i'n gwthio fy emynau fy hunan, ond nes i ysgrifennu'r emyn yma ar ôl bod yn myfyrio ar chweched bennod o Eseia, lle oedd Eseia wedi mentro'r demla, wedi cael ei hunan yn cael gweledigaeth, lle oedd e o flaen gorsedd Duw. Pa fodd y meiddiaf nesu, sydd sain ddiw mor lawr. Dy enw yn sancteiddrwydd, dy natur sodan, ddim o Duw mor fawr. A wedyn yr ail bennill, pa fodd y meiddiaf nesu am un llwch y llawr. Hynny yw, i ni mor wael. Ac eto yn y trydydd pennill, meiddiaf nesu ar alwad, mab y dyn. Gadewch i ni ganu yr emyn yma gyda yn gilydd.
Wel, bore yma fe gar ni bod ni'n treulio chydig amser yn meddwl yn yr adran o'n i'n ddarllen yn myfyrio fan'na yn Jeremia a phenod 38. Os eisiau testyn penodol adnod benodol testyn, gallwn ni sôn am y 7fed adnod. Clywodd Ebed-melech yr Ethiopiad, einich ym mhlaster frenin, ei bod wedi rhoi Jeremia yn hydew. Fel o'n i'n dweud wrthych chi'r plant, mae yna rai pobl sy'n cael ei ystyried yn bwysig neu'n enwog yn y byd yn does. Maen nhw'n efallai yn cyflawni rhyw gamp arbennig, neu maen nhw mewn swydd o arwyddocad. Mae rhai'n cael sylw achos bod nhw, wel, am resymau cadarnhaol. I ni'n cofio Alexander Fleming am iddo fe ddarganfod penicillin. Neu dechrau ni feddwl am Dr Bernardo yn gofalu am blant am ddifad ac yn agor cartrefi i ofalu am blant am ddifad. Mae'r eraill yn cael ei cofio am resymau llai canmolad. Herod am ladd plant Bethlehem, neu Stalin, neu Hitler, neu rhai eraill. Mae yna bobl amlwg iawn yn y byd yma. Ond am bob un sy'n cael enwogrwydd, mae yna filiynau o rai sydd yn ddinod. I ni ddim yn gwybod eu henwa nhw. I ni'n gwybod dim byd amdanyn nhw. Ond yn hermed tragwyddoldeb, mi credai bydd rhai o'r rhai dinod yma yn cael mwy o sylw yn y nefoedd na rhai o'r rhai mwyaf enwog. Hynny yw, pan drown ni at y Beibl enghraifft, mae'n hawdd iawn i ni edrych ar y rhai amlwg, y brenhinoedd, y proffwydi, yr apostolion a'r arwyr. Wrth gwrs, mae yna storïau gwych, Dafydd yn heri o Goliath, Pedr yn cerdded ar y môr, lot o straeon gwych, ond mae yna lu o rai yn hanes Israel a'r Testament Newydd, a ni'n gwybod fawr ddim byd amdanyn nhw. I ni'n gwybod enwau'r mwyafrif o'r 7,000 oedd heb blygu glin i Baal yng nghyfnod Jezebel ag Ahab ag Elias. I ni ddim yn gwybod enwau fawr neb o'r 5,000 ddari gael ei bwydo gan yr arglwydd Iesu pan nath e rannu'r picnic bach yna o chydig fara ffysgod rhwng y miloedd. Ac yn nghyfnod Jeremia, i ni cael gwybod enwau'r brenhinoedd i gyd. Ond dyn ni'n gwybod llawer am y gweddill ffyddlon. Ond yma, ym mhenod 38 o'r broffwydoliaeth, i ni dod ar draws un, Ebed-melech. Ebed-melech yr Ethiopiad. Hynny yw, oedd Jeremia wedi bod yn pregethu, oedd e wedi mynd cyhoeddi neges yr arglwydd. Ac wrth gwrs, oedd rhan fwyaf o bobl yn dychryn. Oedd beth yn ei bregethu'n ymddangos o'r brad, oedd e'n dweud wrth bobl, ewch mas o'r ddinas, ewch at y Babyloniad, ewch at y Caldeaid, a mi gewch eich arbed, ond os ewch chi aros yn y ddinas, mae ar ben arnoch chi. Oedd e'n swnio fel teyrn dradwriaeth. Ac eto mi oedd yna weddill, oedd yna rai. Oedd yn dal gafel ar eiriau Jeremia ac yn credu bod y geiriau yn wir. Ac oedd Ebed-melech yn un o'r rhain. Ac yn ni'n dod i weld bellach ymlaen fod hwn yn un oedd wedi profi gras Duw mewn ffordd arbennig. Lledwch ni feddwl chydig bach am Ebed-melech. A beth cyntaf gallwn ni ddweud amdano fe yw, doedd hwn ddim yn un o bobl yr arglwydd. Doedd e ddim yn un o bobl Dduw. I ni'n gwybod, wrth i ni ddarllen yr Hen Testament, bod Duw wedi gosod yr Iddewon ar wahân fel pobl arbennig iddo fe ei hunan. Oedd e wedi galw Abraham a dweud wrth, newid enw Abraham yn Abraham, a dweud,
Mae dy had di, mae dy hil di yn mynd i fod yn bobl arbennig i mi. Mi fyddai'n ddiw iddyn nhw, a mi fydda nhw'n bobl i mi. A fe gadarnhaodd hyn yn Isaac a wedyn yn Jacob, ac yn yr aeth fe dyfodd y teulu yma yn genedl. A dyma nhw'n cael ei dwyn i wlad yr Addewid, y 12 llwyth yn cael ei harwain trwy'r anialwch, a'i gosod ar wahân i bob cenedl arall. Nid am eich bod yn fwy niferus na'r holl bobloedd yr hoffodd yr arglwydd chi a'ch dewis. Yn wir chi, oedd y lleiaf o'r holl bobloedd. Ond am fod yr arglwydd yn eich caru ac yn cadw'r Addewid a dynglodd i'ch hynamiad, daeth chi allan y llaw gadarn a'ch gwaredu o dig a'i thiwed o law pharo brenin yr Aifft. A roedd na freintiau oedd yn perthyn i'r Iddewon. Un o'r breintiau enghraifft oedd cael mynd fewn i'r deml. Doedd cenedl ddynion ddim yn cael mynd fewn i'r deml. Ni'n cofio pan oedd yr apostol Paul yn Jerusalem, a dyma fe bron yn cael ei ladd gan y dyrfa, achos bod nhw'n meddwl bod wedi dod ar i'w roegwr i fewn i'r deml. A doedd Ebed-melech felly ddim yn cael mynd fewn i'r deml. Oedd efallai'n gweld rhywun yn dod i Jerusalem dan faich. Baich eogrwydd yn teimlo rhywsut rhyw faich ac yn mynd i'r deml. Ac wedyn ar ôl ychydig amser, oedd y person yma'n dod allan gyda gwen o ryddhad ar ei wyneb. Oedd e wedi gweld y gwaed yn cael ei roi ar yr allor. Ac oedd e wedi clywed yr Addewid bod Duw yn derbyn yr abes. Gyda dod allan gyda ryddhad, ond oedd Ebed-melech methu gwneud hyn. Oedd e'n nghanol pobl yr Addewid, ond oedd yr Addewidion ddim iddo fe. Oedd e ar y tu mas. Doedd e ddim yn ffitio achos Ebed-melech yr Ethiopiad oedd e. I ddweud y gwir, mae'n dweud yn y benod yma, mae Ebed-melech yr Ethiopiad einich oedd e. Nawr, falle mae teitl am ei swydd oedd hwnna, ond os oedd e'n llythrenol yn einich, fydde hwnna'n reswm arall fydde ddim yn cael mynd fewn i'r deml. Os oedd unrhyw un gyda nam corfforol, doedd nhw'n cael mynd fewn i'r deml. Oedd e'n y rheole. Ac felly, i fod ymhlith pobl yr arglwydd, oedd e ar y tu fas. Oedd e ddim yn perthyn, doedd e ddim yn ffitio. Nawr, yn hoes ni, mae yna lawer o bobl sydd yn argoeddedig nad yw Cristnogaeth ddim yn wir. Cystal rhai o'r egwyddorion Cristnogol, maen nhw'n barod i gydnabod hynny, ond yn y bôn maen nhw'n dweud na, dyn ni ddim yn credu yn Nuw, dyn ni ddim yn credu yn Cristnogaeth. Ond mae'n siŵr bod yna rai eraill sydd heb fod mor wrthwynebus. Maen nhw'n credu ar un lefel bod yna wirionedd mewn Cristnogaeth. Maen nhw'n credu rhywsut bod yna wirionedd, mae Cristnogaeth yw'r wir grefydd. Ond dyn nhw ddim wedi gallu profi'r peth yn eu calonnau. A neu rhywbeth ar goll. Dyn nhw ddim yn ffitio. A falle bod nhw'n mynd i'r capel. Falle bod rhywun fan yma yn teimlo chydig bach. Pan o'n i'n coleg, blynydde mawr yn ôl, a dda ni'n mynd i'r bala i Ben y Groes ar gyfer i'w encilio. A fi'n cofio un encil, ac oedd un o'n ffrindiau fi o'r coleg, nestodd i henw hi, ac oedd stafell yn llawn. Os fi'n cofio'n iawn, Elwyn Davies oedd wrthi yn siarad, a oedden ni gyd yn yfed y peth i mewn. Ac oedd y llyn orlawn mewn gwirionedd, rhai'n eistedd ar y silff ffenest, achos oedd ddim digon o seddi ac yn y blaen. A oedd nesta yna yn edrych rownd. A pawb arall, mae hwn ar eu cyfer nhw, a dwi ar y tu fas. Oedd hi'n teimlo bod hi ddim yn ffitio. Oedd hi'n teimlo rhywsut
bod hi wedi chau allan, bod hi yn yr ystafell yn yn plith ni. A chi mae trigaredd Duw yn estyn allan at bobl sy'n teimlo felly. Os oes rhywun yma heddi yn teimlo, chi ddim yn ffitio. Mae Duw yn cyrraedd allan yn ei ras ato chi. So doedd Ebed-melech ddim yn un o bobl Dduw. Yr ail beth, mi oedd Ebed-melech mewn caethiwed. Ystyr yr enw Ebed-melech yw Gwas y Brenin. A phan ofynnwch chi beth oedd Ethiopiad yn ei wneud yn Jerusalem, yr adeg fel hyn, y canlyniad rhesymol i chi'n dod iddo fe yw ei fod yn geithwas. O bosib ei fod wedi ei enni i deulu oedd yn gaeth, neu efallai bod wedi cael ei gipio'n blentyn, a'i gymeryd ar ryw bryd yn cael ei werthu i Jerusalem i wasanaethu'r brenin. Doedd ganddo fe ddim hyd yn oed i enw ei hunan, Ebed-melech, Gwas y Brenin. Dyna sydd oedd e'n cael ei adnabod. Nawr, wrth gwrs, o sefyllfa ceithwas yn gallu bod yn ddigon gyfforddus ar adegau. I ni'n meddwl am Joseph, pan nath i wasanaethu Potifar, a dyma fe'n dod mewn gwirionedd i reoli'r holl ystad. Neu bydde bod yn geithwas yng nghyfnod Solomon. Bydde hynny ddim o'r ddrwg achos oedd y bwyd gorau'n dod, oedd y dillad gorau'n cael ei roi am y gweision, oedd hi'n amser braf, a gallai rhywun fod yn geithwas yn mwynhau bywyd braf iawn. Ond nid cyfnod Solomon oedd y cyfnod hwn. Mi oedd dyfodol y wlad yn ansicr. Oedd un brenin wedi dod ar ôl y llall gyda bygythiadau'n dod yn gyntaf o Assyria a wedyn o Babylon. Oedd na gyfnodau o sychder mawr a newyn. Cyfnodau pryd y byddinoedd y gelyn y tu allan i fyriau Jerusalem. Oedd brenhinoedd yn dirywio. Hynny di oedd Josia wedi dod ac oedd wedi gwneud i orau i ddiwygio'r wlad, i ddod ag addoliad Duw yn ôl fewn i'r wlad. Ond ar ôl Josia, wedyn dyma Jehoiachim, brenin aniwiol, ddifrifol yn dod. A oedd y gwir grefydd yn cael ei gwthio o'r neilltu unwaith eto. Wedyn dyma Jehoiachin yn dod, dim ond am 3 mis a gafodd ei dynnu ymaith, a wedyn Zedekia yn dod. Ac oedd Zedekia, wel, beth o'n i ddweud, tipyn o glwb llawr o Zedekia. Oedd da fe ddim asgwrn cefn i sefyll fyny i neb. Pan oedd y cymhorwyr yn dod at fe a dweud, mae Jeremia yn pregethu fel hyn, rhaid ni stopio fe. Mae'n gallu sefyll fyny dros y gwir, bod e'n gwybod beth yw'r gwir. Neu fe halwodd Jeremia yn ddirgel i'w holi fe. Ac ar un olwg oedd e'n gwybod bod Jeremia yn dweud y gwir, ond doedd e'n gallu sefyll. Ac felly, be oedd mynd i ddigwydd yn Jerusalem? Oedd Jerusalem yn mynd i gael ei choncro, oedd Duw wedi dweud yn gwbl glir. Ac oedd Ebed-melech mewn caethiwed yn styc yng nghanol y sefyllfa yma. Oedd da fe ddim hawl i ddianc. Oedd da fe ddim ffordd o gael allan. Oedd yn gwneud be fedre fe. Oedd e'n gwybod bod Jeremia yn dweud y gwir. Oedd e'n gwybod na ddylen nhw ddim gwneud drwg i Jeremia pan welodd bod y proffwyd yn cael ei daflu i fewn i'r pydew. Oedd e'n dweud, mae hwnna'n ddifrifol, a nath fentra at y brenin a dweud, hey, hold on nawr. Jeremia, proffwyd Duw yw a i chi'n neud hwn i proffwyd Duw, ond be mae Duw wedi wneud i ni? Felly fe gafodd godi Jeremia o'r pydew, ond oedd e'n dal yn gaeth. Heb wedi disgwyl dim ond y dynged oedd wedi proffwydo, bod Babylon yn mynd i ddod, a oedd pawb yn gwybod pa mor greulon oedd Babylon yn gallu bod.
Chi'n bod, ni wedi clywed yn ystod y flwyddyn diwethaf yma, ynglŷn â be oedd milwyr Rwsia'n gwneud yn y pentrefi, pan oedden nhw'n dod i pentrefi yn Wcrain. Ac oedden nhw'n yn arteithio'r bobl yn fwriadol mwyn i weddill y genedl roi mewn yn syth rhag bod nhw'n dioddau'r un dynged. Ac oedd Babylon y math yna o deyrnas lle oedden nhw, wel, pan chi'n clywed be ddigwyddodd i offeiriad Jerusalem ar ôl iddyn nhw'n goncro'r wlad, chi'n gweld fod yna bethau difrifol yn digwydd. Ac felly oedd Ebed-Melech yn gaeth yn ei sefyllfa, heb ddim byd i edrych ymlaen ato fe. Ond gweld y brenin yma yn ei gadw fe'n ei le a gwneud pethau'n wath ac yn wath nes bod Babylon yn dod i goncro'r ddinas. Yr un modd heddi mae yna bobl yn gaeth. Ond yn gwybod fod Duw yn galw arnyn nhw. Ond nhw wedi clywed dro ar ôl tro bod gwahoddiad i ddod at Grist, dewch ata fi, bawb sy'n blinderog ac yn llwythog. Eto, mae yna rhywbeth yn eu cadw nhw yn ôl. Chi'n cofio'r gŵr golidog yn dod at y gwaredwr. Y gŵr ifanc golidog yna yn dod, be sy'n rhaid i fi wneud i gael bywyd tragwyddol, a mae'r arglwydd yn sôn am gorchmynion, a mae wedi cadw nhw i gyd, ond oedd yr arglwydd yn wedi sôn am un gorchymyn wrth y gŵr ifanc golidog, na chwennych. A wedyn, pan ddwedodd Iesu wrtho fe, dos a gwerth yr hyn o sydd gennyt, oedd e'n gallu rhoi. Oedd e'n gallu rhoi hwnna i gyd i ffwrdd. Hynny oedd e'n teimlo, oedd y mywyd ddim yn mynd i fod yn fywyd gwerth i fyw os wedi rhoi heibio anghyfoeth. Oedd e'n meddwl bod a gafel ar gyfoeth, a mae'n gwirionedd i gyfoeth a gafel arno fe. A felly mae'n rhain yn cael eu caethiwo gan fydolrwydd, gan uchelgais, pob math o bethau. Rhieni'n cael eu caethiwo gan eu plant, jyst yn uchelgeisiol dros eu plant. A hwnna'n eu cadw nhw rhag weithiau, rhag gwneud yr hyn sydd angen ei wneud. Ni'n cofio cyfweliad ar y radio, Betty George, Betty a'i phobl, oedd hi'n cyfweld un, oedd yn y brifysgol yn Aberystwyth, pan yr adeg o'n i yn y Mangor. Bydd wedi gwir, oedd yn y coleg diwynydd yn Aberystwyth. A wedi bod yn y coleg fe ath ei fyd actio a chynhyrchu oedd e'n amlwg iawn yng Nghymru felly. A Betty'n ei holiau am y cyfnod yn y coleg diwynyddol. Hynny oedd e wedi meddwl ar un adeg mynd yn weithio cymdeithasol ac oedd rhywun wedi awgrymu byddai gwneud gradd mewn diwynyddiaeth neu diploma mewn diwynyddiaeth yn helpu iddo fynd yn weithio cymdeithasol. Pwy awgrymodd yna, dwi ddim yn gwybod am. Ond dyna fe. A oedd e'n sôn am ei gyfnod yn y coleg diwynyddol. Ac oedd e'n mor ddilornus, oedd e'n dilorni, oedd e'n dweud, oedd ganddo fe ddim parch at yr athrawon oedd yn ei ddysgu fe, na dim byd fel yna. A oedd e mor eithafod, yma Betty'n gofyn iddo, wel, oedd na rhywun oedd chi yn gallu parchu yng nghanol sefyllfa gyd. O, ni'n parchyd a fy ngylwyd, meddwl. Dyna rai oedd yn gweithredu yr hyn oedden nhw'n gredu. Oedden nhw'n cymryd y Beibl o ddifri ac oedden nhw yn gweithredu, oedden nhw'n byw y peth. A i ddweud i fyd, mae fe'n mynd â dechrau canmol rhain i'r entrychion. Cymaint fel bod Betty wedi gofyn iddo, wel, chi'n canmol rhain, chi'n meddwl mor fawr o rhain, pam bod chi ddim wedi ymuno gyda nhw? Oedd e'n costio gormod. Oedd ei ato fe. Oedd e'n costio gormod. Oedd e'n mwynhau y bywyd arall. Oedd e'n mwynhau y poblogrwydd, oedd e'n mwynhau'r hwyl oedd e'n cael fel arall. Ac oedd e'n costio gormod i roi hwnna lan mwyn dilyn yr arglwydd Iesu Grist.
Mor drist. Mor drist. Falle bod yn bechod i ni'n teimlo fedrwn ni ddim i goncro. A pan mae un peth yn meddiannu'n ewyllus, yna chi'n teimlo, wel, dwi'n gaeth. Does o ddim lle yn Heyrnas Crist i rywun fel fi, achos dwi'n gaeth. Dwi'n gaeth. Mae'n iawn i bobl eraill, ond ddim i fi, chi'n dweud. Mae pobl efo'r gallu rhywsyd i dweithio hynny a dweud, wel, mae'n siŵr dydy ddim mor ddrwg â hynny yn y diwedd. Mae'n siŵr dyw'r diwedd ddim mor dywyll a mae'r Beibl yn ei ddweud mewn gwirionedd. Dyw ddarlun cyntefig a freal yw hwnnw sydd yn sôn am uffer na tân sydd ddim yn gallu cael ei ddiffodd. A mae modd chwerthin yn does ar ben rhywun yn sefyll ar ochr y stryd gyda placard yn dweud, repent for the end of the world is nigh. Ond na, mae uffern yn reality. Mae'r tywyllwch yn dywyllwch go iawn. Yn cofio clywed Tim Keller, y pregethwr yn Efrog Newydd, yn cael ei holi. Do you actually believe in that picture of hell as a place where there is burning fire and so on? Ac ateb Tim Keller yn dweud, oh no. It's much worse than that. Ych chi'n gallu dychmygu, wel, i ni gyd yn gwybod am rai pobl, maen nhw yn cwyno yn y llais. Dychmygwch y gwyn yna, yn mynd jyst yn un gwyn dragweddol. A dyna'r un peth sydd yn mynd trw'ch meddwl chi, ddiwrnod ar ôl diwrnod, nos ar ôl nos, I dragwyddoldeb yr un gwyn yna. Neu meddyliwch am dywyllwch. I ni, yn ein cymdeithas fodern, ni ddim yn mor ymwybodol o dywyllwch llwyr. Ond dwi'n cofio mynd lawr rhyw, y Blue John Mine, a dyma ni'n mynd lawr fyna, a fel rhan o'r daith lawr fyna, lle oedden nhw'n cymryd ni, dyma ni'n mynd i ryw ogof fawr, ac mewn un man nhw'n troi pob golau ffwrdd, ac oedd hi'n dywyllwch llwyr. Fedra ni ddim gweld yn llaw o flaen yn wynebu fel yna. Tywyllwch. Heb fedru dianc o'r tywyllwch. Un o'r pethau trist ni'n gorfod dygymod ag ar y funud yw cymdogaeth sydd gyda ni. Mae'n byw drws nesaf a mae'n diodd y dementia. Mae'r unig deulu sydd ganddi hi yn byw lawr yn ymyl Gatwick sydd mor bell o Fangor a mae'n flwyddyn neu fwy ers i unrhyw un o'r teulu ddod i'w gweld hi. A mae mor ansicr, mae'n galw heibio gyda ni falle 12 gwaith, 15 gwaith mewn diwrnod. When's my food coming? A mae pob dim gwahanol yn ddychryn iddi hi. Ond dychmygwch y dychryn o teimlo'r dychryn, heb fod na gymydog drws nesaf i fynd i ofyn am help. Ac ar ben y cyfan, yr euogrwydd neu'r wybodaeth bod chi yn y sefyllfa yma, oherwydd eich dewis eich hunan, chi ddewisodd beidio ymateb i'r ras Duw. Chi ddewisodd gerdded allan o ffyrdd Duw. Eich bai chi yw bod chi yn y tywyllwch perffaith hynny. Ac a'i ddiwed yma, sydd yn eich dal chi nôl. A chi'n meddwl, wel, ie, yn y rai pobl yn ffindio bod Cristnogaeth yn ateb, ond dwi'n methu. Well, hold on. Oherwydd, bod Ebed Melech ddim yn un o bobl yr arglwydd, bod Ebed Melech yn gaeth yn ei sefyllfa, bydd aeth gras i fywyd Ebed Melech.
Os edrychwch chi mlaen i ddiwedd y benod nesaf, be ni'n darllen? Daeth gair yr arwydd at Jeremia pan oedd yn garcharor yng nghyntedd y gwylwyr a dweud, dos a dywed wrth Ebed Melech yr Ethiopiad, fel hyn y dywed arglwydd y lleoedd Duw Israel. Yr oedd yn dwyn fy ngeiriau yn erbyn ei ddinas hon drwg ac nid lles, a chyflawni rhoi yn dy wydd y dydd hwnnw. Ond, gwaredaf di y dydd hwnnw, medd yr arglwydd, ac ni throddir yng ngafel y dynion y mae arnat ei hofn. Oedd rwy'n sicr os waredu, ac ni syrthidrwy'r cleddyf, byddi'n arbed y fywyd, am dy fod wedi ymddiried yno fi, medd yr arglwydd. Os oedd barn yn mynd i ddisgyn ar Jwda, doedd hi ddim yn mynd i ddisgyn arno fe. Dyma'r un o ddim yn ffitio. Yr un o ddim yn gallu dod yn agos at Dduw, ddim yn cael mynd fewn i'r deml. Ond oedd Duw yn mynd i ddod yn agos at y fe. Os oedd Babylon yn mynd i ddinistrio muriau Jerusalem, oedd Duw yn mynd i fod yn fyr o amgylch Ebed Melech. Oedd e'n mynd i gael ei waredu. Ni throddir yng ngafel y dynion y mae arnat ei hofn, ni syrthidrwy'r cleddyf, fe fyddi byw. A chi obaith. Os yn ni yn y byd yma ddim ond y gallu edrych ymlaen at be gawn ni fan hyn a wedyn tywyllwch dedew. Wel, dyma chi rhywbeth sydd yn dweud na, mae yna obaith. Mi fydde'n rhydd, fydde'r brenin roedd yn was iddo yn cael ei ddwyn y maith, a bydde fe'n rhydd. Os oedd eisiau, bydde fe'n cael mynd yn ôl i Ethiopia i chwilio am ei deulu. Os oedd eisiau, bydde fe'n cael mynd ble bynnag, bydde fe'n rhydd o'i gaeth siwed. Pam byddi'n arbed y fywyd am dy fod wedi ymddiried yno fi? Dyma un oedd wedi cymeryd Duw ar ei air wrth i Jeremia bregethu. Fe wrandawodd ac fe gredodd yr hyn oedd Jeremia ni ddweud. Ac ond dyna ryfeddod a gogoniant yr efengil yr ydyn ni yn ei harddel. Mae Duw wedi dweud yn ei fab, deuwch ata fi bawb sy'n bryderog a thrwmlwythog. Mae pawb yna yn air bendigedig. Felly'r carodd Duw y byd, fel na chocher pwy bynnag a gred yn ddweud. Hynny yw, ddari'r gwaredwr yn dweud wrth y lleidr ar y groes, wyt ti wedi dy gau allan. A wedi rhoi drws agored i ni gael mentro i mewn ato, a chael yn derbyn. A dyna newyddion dar y fengil ydy. I ni'n ymwybodol bod yn cyfiawderau ni fel bartiau bydra. Bod yn gwisg ni mor aflan. Ond mae'r arglwydd wedi cymeryd yn gwisg ni. A rhoed i ni wisg ddisgleirwen. Cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Fy ngwisgo a'i gyfiawnder yn hardd gerflon y tad. Fe gymerodd yr arglwydd ein bydreddu ni, ein bryntnu ni, a'i lapio fe amdano fe hynna. Ac ar y groes, fe ymatebodd Duw i'w fab fel bydde fe yn ymateb i'n drygion i ni. Fe drodd ei gefn, fe ddwedodd e na yn erbyn, yn holl drygion i ni oedd wedi osod ar y mab. A'r gwaredwr yn gweiddi allan fy niw paham am gadewais. Mwyn i ni gael gwahoddiad i mewn at y fe. Chod dyna profodd Nesta yn y groes, oedd hi ar y tu fas yn canol ni eto ar y tu fas. Nath hi allan o'r cyfarfod yna dan y fath ar gyhoeddiad. A rhywun yn ei chymeryd hi, i ddweud i gwir yn y toiledau ymryn y groes, eistedd lawr gyda Nesta. Glenys yn egluro i Nesta.
yr efengil yn syml. Wyt ti bechadau oed, mae Iesu wedi dod a wedi dioddau am dy bechod i. Mae'r arglwydd i'n cynnig maddeuant i ti, ond i ti ymddiried ynddo fe. A fe brofodd nesta ras. Fe brofodd i lawenydd, a mae'n dal i arddel y ffydd bron 100 mlynedd yn ddiweddarach. A llen y deml wedi i rwygo, i ni cael dod mewn at y Dduw. Dyw e ddim yn disgwyl i ni goncro'n pechod gyntaf. Dewch flinderog a thrwmlwythog trwy cwymp gathfarwol ryw, os arhoswch nes eich gwellai beth ni ddeuwch yn eich byw. Cris sy'n concro'n pechod ni. Trwy'r ysbryd glân, mae'n rhoi gras i ni weithiau mewn moment. Mae'n aelod gyda ni y Mangor. Oedd alcohol yn broblem amlwg iddo fe. Dros nos, fe stopiaeth. Dros nos fe gafodd e i ryddhau o'r caethiwed yna. A mae'n gallu digwydd. Un arall falle bod yn gorfod parhau i frwydro gyda'r pechod am weddill i fywyd. Mae Duw yn ei ras yn mynd i goncro y pechod. Roedd y lleidr ar y groes yn gyda cyfle i goncro i bechod. Gafodd e'n cyfle, chi wedi gweld ar y we yndo, mae'n siŵr. Alistair Begg yn dychmygu mynd i'r nefoedd a siarad gyda'r lleidr ar y groes. Dychmygu'r lleidr ar y groes yn cyrraedd y nefoedd. Yr angel yn gofyn iddo. Wel, beth ti'n neud yma? Wel, dwi ddim yn siŵr, iawn. Reit, wyt ti wedi bod yn ffyddlan yn y synagog? Wel, o'n i arfer mynd pan o'n i'n blentyn, ond dwi'n wedi bod ers dipyn nawr. Beth am y 10 o'r chymyn? Well gan ei beidio mynd fyna. Wel, beth am athrawes y drindod? Ie, wedi clywed am y peth. Wel, be wyt ti'n neud yma? Fe wedodd y dyn ar y groes ganol ac am ei ddod. The man on the middle cross said I could come. A dyna'r pwynt. Ymddiried yn yr arglwydd. Mewn pregeth ar yr adnod y rhwna ddel a trafini sgwref efallan ddim, fe ddwedodd John Bunyan, but I am a great sinner, say you. I will in no wise cast out, says Christ. But I am an old sinner, say you. I will in no wise cast out, says Christ. But I am a hard-hearted sinner, say you. I will in no wise cast out, says Christ. But I am a backsliding sinner, say you. I will in no wise cast out, says Christ. But I have served Satan all my days, say you. I will in no wise cast out, says Christ. But I have sinned against light, say you. I will in no wise cast out, says Christ. But I have sinned against mercy, say you. I will in no wise cast out, says Christ. But I have no good thing to bring with me, say you. I will in no wise cast out, says Christ. This promise was provided to answer all objections and does answer them. Pwy feddyliau bydde Ebed Melech, yr Ethiopiad, yr Enech, yng nghanol anifioldeb a barn oedd yn disgwyl at Jerusalem, bydde fe yn dod i hyd i'r ras Duw, ond cymaint o gras Duw, fel ei fod yn gallu profi'r gras. Dwi wedi gweud tro cyntaf bregethau ti hwn, fe ddoth rhywun atai ar y diwedd a dweud, greiddau i'r nefoedd, yn mynd i chwilio am Ebed Melech a dweud, mi glywes i bregeth amdano ti. A pwy bynnag ydyn ni heddiw, a drws ar agor, i ni droi a derbyn gras Duw, a cael yn cyfrif yn blant Duw, a gwybod y gobaith hwnnw, y gobaith bod bywyd tragwyddol yn eiddo i ni nawr, a does neb yn mynd i gael ei gymryd oddi arno ni i dragwyddoldeb. Beth am i ni ganu gyda'n gilydd
emyn sydd yn sôn, wel, i ni sydd wedi credu, rwy'n siŵr gallwn ni neithu gyda'r emyn yma, 471 yn y llyfr emynau. Os chi ddim yn siŵr, wel, gofynnwch i Dduw wneud y geiriau ma'n wir i chi. Mi glywais llais yr Iesu'n dweud, tyr data fi yn awr, flinderog un, cei ar fy mron roi pwys dy ben i lawr. Mi ddeithim at yr Iesu ci yn llwythog dan fy nghlwyr, gorffwysfa gefais ynddo ef, a dedwydd wyf. O Dduw ein tad, diolch i ti bod y gariad yn gariad rhad i ni. Fe gostiodd yn ddrud i ti i ddanfon dy fab i gymeryd ein lle ar y groes. Ond o arglwydd, trwy dy ras, yr wyt ti yn tynnu llaweroedd o dywyllwch chi o leini, o farwolaeth i fywyd. Gad i ni fod yn hyderus yn yr efengil yma. Gad i ni fwynhau dy drigaredd a dy gariad o ddydd i ddydd. Ac unrhyw un sydd heb gredu o Dduw tad, rho'r gras iddyn nhw, roi mewn i'r alwad, i glywed y tyner lais yn galw, ac i roed i ffydd yn yr arglwydd Iesu. A bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist ac i gariad Duw ein tad, ac i gymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.